יעצט האלט מען די משנה דף יג עמוד ב', עמוד א', א נייע פרק, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום. so די משנה סוף פון די פריערדיגע פרק דף י"א עמוד ב', דף י"ב עמוד א' האבן מיר געלערנט, איינער מאכט די מנחה מיטן דעת צו עסן נישט יארע מארגן אדער מקטיר זיין די קומץ אדער די לבונה מארגן איז עס פיגול, און anybody וואס עסט דערפון איז חייב כרת. די משנה גייט ברענגען דא אנדערע שיטות. הקומץ את המנחה, איינער מאכט די קמיצה פון די מנחה לאכול שיריה או להקטיר קמצא למחר, צו עסן די שיריים פון די מנחה, אדער מקטיר צו זיין די קומץ מארגן, איז מודה רבי יוסי בזה שהוא פיגול. דאס איז רבי יוסי מודה ס'איז פיגול וחייבין עליו כרת, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע פרק. אבער ביי א פאל ווען ער האט געמאכט די קמיצה פון די מנחה להקטיר לבונתה למחר, אז מארגן זאל זיין די לבונה, ורבי יוסי אומר זאגט דעמאלטס רבי יוסי, ס'איז פסול ואין בו כרת, דאס הייסט נישט קיין פיגול, פארוואס? ווייל די קומץ און די לבונה ווערן considered אזוי ווי צוויי separate זאכן פון די מנחה, קען נישט קיין מחשבה פון פיגול אויף די אויף חלק A ארבעטן אויף חלק B. חכמים אומרים פיגול וחייבין עליו כרת איז איין גרויסע זאך, די חכמים האלטן די קומץ און די לבונה זענען considered איין קרבן אז פיגול וועט ארבעטן אויף ביידע פון זיי. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי יוסי, מה שנה זה מן הזבח, וואס איז א חילוק דא ווען ער האט געמאכט בשעת די קמיצה מקטיר צו זיין די לבונה מארגן, versus א קרבן וואס מען האט געשחט'ן מיטן דעת מקטיר צו זיין די אימורים מארגן, ס'איז אויך אנדערע חלקים, און just like די קרבן ווערט פיגול מיט די מחשבה און מ'איז חייב אויף דעם כרת, again ער האלט בשעת די שחיטה און ער טראכט וועגן די אימורים, even though ער האלט יעצט ביי די שחיטה וואס איז דם אויף די אימורים וואס איז פלייש, אויב אזוי די זעלבע זאך מיט די מנחה ווען ער טראכט בשעת'ן מאכן די קמיצה וואס איז אזוי ווי שחיטה אויף די לבונה which is part two איז עס אויכעט חל. אמר לו האט רבי יוסי געענטפערט what are you comparing שהזבח דמו ובשרו ואימוריו אחד ווען לייגסט אריין די micro scanner און די קוקסט אויף די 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 code פון די פון די זאך די social security number איז עס אלץ איינס פאר דעם קען ארבעטן מחשבה אויף די שחיטה אפילו אויף די אנדערע אימורים מה שאין כן די לבונה אינה מן המנחה ס'איז צוויי אנדערע entities אויב אזוי קען נישט קיין מחשבה אויף דעם פסל'ן אויף די צווייטע. פרעגט די גמרא, למה לי למיתנא שמודה רבי יוסי? פארוואס דארף שטיין אין די משנה אז רבי יוסי איז מודה אז די קרבן איז פיגול און ס'דא כרת ביי א רעגולער פאל פון פיגול? וואס איז די הוה אמינא רבי יוסי זאל האלטן אויף אזא פאל אז ס'איז נישטא קיין פיגול? זאגט די גמרא, משום דקבעי למיתנא סיפא, להקטיר לבונתה למחר רבי יוסי אומר פסול ואין בו כרת, ס'איז נישט קיין פיגול, אן די רישא מהו דתימא וואלט איך געוואלט מיינען אז טעמא דרבי יוסי די reason פארוואס רבי יוסי האלט אז דא איז נישטא קיין פיגול אין די סיפא, משום דקסבר ווייל ער האלט, אין מפגלין בחצי מתיר, א קרבן ווערט נישט קיין פיגול דורך א מחשבה צו טון מארגן אויף עבודות פון א חלק המתיר שלו, אויף די חלק פון די מתיר ביז ער גייט טראכטן אויף די גאנצע מתיר. היות עס דארפן סיי מקטיר זיין די קומץ און סיי מקטיר זיין די לבונה כדי מתיר צו זיין די שיריים פון די מנחה, די rest פון די מנחה מ'זאל עס קענען עסן, גייט נישט קיין פיגול ארבעטן, אין other words ס'זאל זיין א full fledged פיגול מ'זאל זיין חייב כרת, נאר טאמער מ'האט אינזין געהאט מקטיר צו זיין ביידע מארגן, אבער אויב האט נאר אינזין געהאט אויף איינע פון זיי, אויף די לבונה און נישט אויף די קומץ אדער פארקערט, איז נישט קיין פיגול ווייל ס'איז נאר חצי מתיר. אויב אזוי ואפילו רישא נמי, לויט דעם וואלט געווען א mistaken סברה צו זאגן אז רבי יוסי זאל זיך זינגען אפילו ביי די פאל פון די רישא, ווי ער האט אינזין געהאט מקטיר צו זיין די קומץ מארגן, ער האט נישט אינזין געהאט אויף די לבונה, און ער גייט זאגן אז דארט איז אויך נישטא קיין קרבן פיגול, דארט איז די קרבן אויך נישט פיגול ווייל סוף כל סוף ער האט נישט אינזין געהאט די גאנצע מתיר. י"ג עמוד ב' קא משמע לן, לאזט מיך די טענה הערן, דבהא ביי די פאל פון די רישא איז מודה איז רבי יוסי מודה די קרבן ווערט יא פיגול, even though ער האט נאר אינזין געהאט מיט די האלבע מתיר, און וואס ער דינגט זיך אין די סיפא באמת איז נישט פאר די reason ווייל אין מפגלין בחצי מתיר, נאר ווייל ער האלט אז די קומץ און די לבונה זענען צוויי separate קרבנות און איך קען נישט מחשב זיין from קרבן A אויף קרבן B. מה שאין כן די רישא ווען ער האט אינזין בשעת די קמיצה אויף מקטיר זיין די קרבן אויף מארגן איז זיכער דאס א רעגולער פאל פון פיגול און מען איז יא חייב. געשטאנען די משנה האט מיטן זין געהאט בשעת די קמיצת המנחה להקטיר לבונתה למחר, רבי יוסי אומר פסול ואין בו כרת. אמר ריש לקיש, אומר היה רבי יוסי, רבי יוסי האט געזאגט מסביר צו זיין זיין סברה אז אין מתיר מפגל את המתיר, א מחשבה בשעת איין עבודה פון וואס איז מתיר די קרבן גייט נישט העלפן לגבי די צווייטע, למשל אויב האט אינזין געהאט בשעת עבודת הקומץ קען עס נישט ארבעטן לגבי די מקטיר זיין די לבונה, ס'איז נישט מפגל די קרבן ווייל each פון די מתירים איז considered א separate entity, זיי זענען נישט connected איינס צום צווייטן, היות די קומץ און די לבונה זענען ביידע מתירים פון די מנחה, ארבעט נישט קיין מחשבה פון איינס אויפן צווייטן, וכן אתה אומר אזוי אויך גייט מען זאגן אז די זעלבע סברה לויט רבי יוסי, ושני בזיכי לבונה של לחם הפנים, ביי די לחם הפנים נאך געלעגן צוויי לעפלעך, צוויי קערות, צוויי טעלערלעך פון לבונה, אז אויב האט מען מקטיר געווען איינע פון זיי מיט א מחשבה מקטיר צו זיין די מארגן די צווייטע אויף מארגן, גייט עס נישט ארבעטן ווייל each פון זיי איז א separate מתיר, אזוי ווי די קומץ און די לבונה האלט עס איז צוויי separate entities, אזוי אויך each פון די צוויי בזיכי לבונה איז אויך צוויי separate entities, שאין מתיר מפגל את המתיר, איינס קען נישט ארבעטן אויפן צווייטן. פרעגט די גמרא, לויט ריש לקיש, מאי וכן אתה אומר ביי די צוויי בזיכי לבונה? ס'איז פשוט לויט רבי יוסי, ביי each פון די צוויי מתירים קען נישט איינס ארבעטן אויפן צווייטן, וואס איז די חידוש פון די צוויי לבונות? זאגט די גמרא, מאי דטעמא, איך וואלט געוואלט מיינען די טעם מיט די רבי יוסי, די reason פון רבי יוסי פארוואס ס'ארבעט נישט קיין פיגול אויף איינס בלבונה, משום דלאו מינא דמינחה, ס'איז נישט פון די זעלבע flavor, ס'איז צוויי אנדערע substances, פארדעם איז זיך נישט ארבעט נישט קיין מחשבה אויפן צווייטן, אבל שני בזיכי לבונה, דמינא דהדדי נינהו זענען ביידע די זעלבע flavor, אימא מפגלא אהדדי זאל עס יא ארבעטן, אויף דעם קא משמע לן לאזט מיך ריש לקיש הערן אז רבי יוסי דינגט זיך אפילו ביי די שני בזיכי לבונה, ווייל די reason איז A קען נישט ארבעטן אויף B, איין מתיר קען נישט מפגל זיין א צווייטע מתיר, און די זעלבע זאך ביי די צוויי בזיכי לבונה זענען זיי considered צוויי אנדערע זאכן. פרעגט די גמרא מי מצית אמרת טעמא דרבי יוסי בלבונה לאו משום דלאו מינא דמינחה היא, נאר וואס וועגן איין מתיר מפגל מתיר, והקתני אונז האבן געלערנט אין די סיפא, והקתני סיפא אין די משנה, אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו אים מה שינו מן הזבח וואס איז אנדערש די די קומץ לבונה מיט די מיט די קמיצה מיט די לבונה פון א רעגולער קרבן וואס דארט ארבעט יא די שחיטה א מחשבת פיגול בשעת די שחיטה אויף די אימורים זאל קענען זיין פיגול. אמר להם האט רבי יוסי געזאגט הזבח דמו ובשרו ואימוריו אחד ולבונה אינה מן המנחה לכאורה מיינט רבי יוסי צו זאגן לבונה איז א אנדערע מין פון די rest פון די מנחה קומט אויס דאס איז זיין reason אויב אזוי ביי די שני בזיכי לבונה וואלט רבי יוסי געדארפט מודה זיין צו די חכמים אז ס'איז יא דא א איסור פיגול ווייל ס'זענען ביידע פון די זעלבע מין נישט אזוי ווי ריש לקיש האט געוואלט זאגן. זאגט די גמרא נעם עס אריין די reason פון רבי יוסי ווייל אין מתיר מפגל את המתיר איי מאי אינה מן המנחה אינה בעיכוב מנחה ס'איז נישט מעכב די קומץ אזוי ווי די rest פון די מנחה דלאו כי היכי דמעכב ליה קומץ לשיריים מ'זאגט נישט אזוי ווי די קומץ איז מעכב די שיריים אז ווילאנג האסט נישט מקטיר געווען די קומץ קענסטו נישט עסן די שיריים דכמה דלאו מתקטר קומץ לא מתאכלי שיניים ווילאנג מ'האט נישט מקטיר געווען די קומץ קען מען נישט עסן די שיריים, אויב אזוי הכא נמי מעכב לה לבונה, זאל אויב מען האט נישט מקטיר געווען די לבונה זאל מען נישט קענען עסן די שיריים, ניין מען זאגט נישט אזוי, אלא אי בעי האי מקטיר ברישא, אי בעי האי מקטיר ברישא, אויב ער וויל ערשט מקטיר זיין די קמיצה, that's fine, ווילסט ערשט מקטיר זיין די לבונה, that's also fine, קומט אויס די קומץ איז נישט מתיר די לבונה, נאר each פון זיי איז א separate מתיר לגבי די שיריים, ווייל די שיריים איז אסור באכילה ביז מען גייט מקטיר זיין סיי די קומץ סיי די לבונה אויף די מזבח. דאס האט רבי יוסי געזאגט צו די חכמים, ביי א קרבן, ביי א בהמה, די דם איז די מתיר סיי פון די פלייש סיי פון די אימורים. ווילאנג מען האט נישט געשפריצט די פלייש קען מען נישט גיין צו step two, טארסט נישט עסן די פלייש און טארסט נישט מקטיר זיין די אימורים, קודם דארף מען שפריצן די בלוט. ממילא די בלוט און די פלייש און אימורים פון די קרבן זענען אלע considered אזוי ווי איין unit און ממילא גייט א מחשבה בשעת די בלוט אסר'ן אויף די פיגול אויף די אנדערע עבודות, מה שאין כן די לבונה וואס איז א מתיר פאר זיך אליינס, האט אייגענע כוחות, איז considered א separate program פון די מנחה, ווערט נישט פיגול בשעת די קמיצה, ווייל עס איז נישט מט אין מתיר מפגל מתיר. און די זעלבע זאך ביי די צוויי בזיכי לבונה, וואו each פון זיי איז א מתיר פאר זיך אליינס לגבי די לחם הפנים, ער קען מקטיר זיין אדער די רעכטע ערשט אדער די לינקע ערשט, אויב אזוי קען נישט קיין פיגול ארבעטן איינס אויפן צווייטן. so ווען די משנה זאגט לויט רבי יוסי, די לבונה איז נישט פון די מנחה מיינט נישט אז ס'איז פון א אנדערע סארט, נאר ס'איז נישט תלוי אין די מנחה, נישט די חלק פון מקריב זיין, ווייל מ'קען דאך מקריב זיין סיי די לבונה פאר די קטורת, פאר די פאר די פאר די קומץ, און סיי די קומץ פאר די לבונה, ס'איז נישט נישט די חלק האכילה שבו, ווייל ס'איז נישטא קיין דין אכילה ביי דעם. מה שאין כן ביי הזבח איז סיי די אימורים סיי די פלייש תלוי אלעס אין די בלוט, און פאר די זריקה קען מען נישט מקטיר זיין די אימורים און מ'קען נישט עסן די פלייש. ורבנן, די רבנן האלטן כי אמרינן אין מתיר מפגל את המתיר, הני מילי היכא דלא איקבעו בחד מנא, טאמער ס'איז נישט געווען נאר ביי א פאל ווי די צוויי מתירים זענען נישט געווען אין איין כלי, לאמיר זאגן ביי די צוויי כבשי עצרת זענען זיי considered צוויי אנדערע קרבנות און ממילא each פון זיי איז considered א completely separate חלק, איינס איז א separate social security number ווי די צווייטע און ממילא קען מען נישט אינזין האבן פון איינס אויפן צווייטן. אבל היכא דאיקבעו בחד מנא, ווען ביידע מתירים ליגן אין איין כלי, למשל ביי די קמיצות, די קמיצה מיט די לבונה ליגן ביידע אין איין כלי, even though each פון זיי איז א מתיר פאר זיך אליינס, כחד דמי איז considered אזוי ווי איינס, אויב ס'איז considered אזוי ווי איינס קען א פיגול אויף די קמיצה ארבעטן אפילו אויף די לבונה, even though ס'איז צוויי אנדערע entities, לויט חכמים הוא הדין ביי די צוויי בזיכי לבונה וואס זענען אויף די שולחן, היות זיי ווערן מקודש צוזאמען דורך לייגן אויף די שולחן די טיש, זאגט די שפת אמת איז וואס איז עס מאחד און ממילא גייט פיגול ארבעטן אויף ביידע. אמר רבי ינאי, ליקט לבונה בזר פסול, אויב א זר, מען דארף זיך אראפנעמען די לבונה פאר מען איז מקטיר די קטורת, אויב א זר איז געגאנגען און אראפגענומען די שטיקלעך לבונה, איינער וואס איז נישט קיין כהן איז עס פסול. מאי טעמא? אמר רבי ירמי' משום הולכה נגעו בה, רבי ינאי נעמט זיין פסק ווייל ער האלט אז דאס איז א חלק פון עבודה פון הולכה, ס'איז דאך דא פיר עבודות פשיטא ווען מען טוט עבודה מיט א בהמה און די זעלבע זאך מיט א ווען מען deal ט מיט א קרבן מנחה, און אויב אזוי די זר האט עס געטון איז האט ער געטון א חלק פון הולכה וואס באלאנגט פאר די כהן, even though ער רוקט נישט זיין פיס physically, פשוט ער האט עס אראפגענומען פון די טעלער. און געלייגט אויף די זייט, מיט דעם אלעם, קסבר, רבי ינאי האלט, הולכה שלא ברגל שמה הולכה. אפילו נישט גיין אויף די פיס, נישט רוקן די פיס הייסט נאך אלץ א הולכה, והולכה בזר, ס'איז איינע פון די פיר steps, מיט א זר איז פסול, און ממילא לגבי די קרבן האט ער די זר געטון א עבודה וואס באלאנגט פאר די כהן ממילא איז עס פסול. אמר רב מרי, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט אין די פריערדיגע פרק דף י"ב עמוד א', זה הכלל, כל הקומץ, יעדער איינער וואס מאכט די קמיצה פון די מנחה, ונותן ער לייגט אריין די קמיצה בכלי אין א כלי שרת, והמוליך ער פירט עס צו דעם מזבח, והמקטיר, דער וואס איז מקטיר די קמיצה אויף דעם מזבח, די any פון די פיר עבודות מיט א חשבון פון אדער עסן אדער מקטיר זיין די מנחה חוץ לזמנה איז עס פיגול. ווייל די reason פארוואס מחשבת פיגול ארבעט ביי די עבודות ווייל זיי זענען parallel צו די בלוט ביי א קרבן בהמה, און אזוי ווי דארט איז דא א מחשבת פיגול קען ארבעטן, גייט עס ארבעטן ביי די קרבן מנחה as well. זאגט די גמרא בשלמא קומץ היינו שוחט, דאס פארשטיי מיר די parallel, מען גלייכט עס צו צו א בהמה, די קמיצה איז אזוי ווי די שחיטה פון א בהמה, מוליך נמי, ווען די פירסט עס צו די מזבח ביי די קמיצה, היינו מוליך איז אזוי ווי די פירסט די בהמה צו די מזבח, מקטיר, היינו זורק equal צו שפריצן די בלוט. אלא נותן בכלי מאי קעביד, וויאזוי גייסטו label ען די אריינלייגן אין א כלי, וואס האט דא physically געטון? אילימא משום דדמי לקבלת אזוי ווי האסט מקבל געווען, but לכאורה איז עס זייער אנדערש, מי דמי, התם ביי די בהמה, מ'שעכט די בהמה, ממילא רינט אריין די בלוט אין די כלי מיט אן קיין שום human interaction, ס'רינט פשוט physically, די gravity ברענגט עס אריין אין די כלי, אבער הכא ביי די קרבן מנחה קא שקיל ורמי, די כהן נעמט עס מיט די הענט און ער לייגט עס אריין אין א כלי, so ס'קען נישט זיין גלייך צו מקבל זיין די בלוט. אלא נאר וואס גייסטו זאגן משום דכיוון לא סגי ליה דלא עביד לה, ס'איז נישט מעגליך ער זאל עס נישט טון, אן דעם איז די קרבן נישט כשר, עבודה חשיבה איז א real ערנסטע עבודה, על כרחך משוה ליה כקבלה, even though ס'איז נישט פונקטליך גייט מען עס צוגלייכן צו קבלה, it's not so similar, but that's the closest we can get to. אויב אזוי, הכא נמי, דא לגבי נעמען די לבונה, כיוון דלא סגי לה דלא עביד לה, היות ס'איז נישט מעגליך אן דעם, עבודה חשיבה איז considered א real עבודה, על כרחך משוה לה כהולכה, רעכנט מען עס אזוי ווי הולכה, ממילא איז עס פסול באזור. ס'איז מראה לא, ס'איז נישט קיין ראיה. לעולם נעמען עס אריין נאך צו זאגן די דומה לקבלה, ס'איז גלייך אזוי ווי די מקבל זיין די בלוט, נישט אזוי ווי הולכה, נאר אזוי ווי קבלה. און פארדעם איז דא פיגול, אויב האט אינזין געהאט בשעת'ן אריינלייגן די כלי, just like ס'וואלט געארבעט בזמן די קמיצה, אדער נעמען די קומץ אדער מקטיר זיין די קומץ, ווייל זיי האבן אלע parallel לגבי שחיטה. איי די קשיא לך האסט געפרעגט התם ממילא הכא קא שקיל ורמי, ס'איז צוויי אנדערע פעולות דארט פאלט עס אליינס דא טוט ער עס physically, מכדי תרווייהו קדושת כלי, ביידע פון זיי איז די עבודה אריין אדער קמיצה אדער די בלוט אריינצוגיין אין א כלי שרת, מה לי ממילא מה לי קא שקיל ורמי, וואס גייט מיך אן ווי אזוי ס'איז געשען, ביי ביידע גייט עס ארבעטן. ביידע איז considered די קבלה ממילא אויף דעם איז מען חייב. לגבי קמיצה און לבונה, אנדערע מינים אדער פון די זעלבע מין, ר' אברהם גאנאכאווסקי ברענגט דארט ברענגט דארט אין זיין ספר, ער האט נישט געמאכט קיין עסק פון אכילה, ער האט געגעסן זייער זייער שנעל, פלעגט עסן אין ישיבה, געווען busy לערנען, האט געעסן זייער זייער שנעל, אבער געווען זייער careful אז ער האט אלעמאל געדאנקט סיי די קעכער סיי די waiter, whoever האט אים געברענגט עסן אדער צוגעגרייט עסן האט ער אלעמאל באדאנקט ווי גוט די עסן איז געווען, that was very common, ער האט געגעסן שנעל אבער געדאנקט האט ער שטארק. ויהי היום, געווען אין טשעבין, נאכן lunch איז ער צוגעגאנגען צו דער קעכער, זאגט אים די עסן איז געווען delicious, די קאמפאט איז געווען אביסל צו שארף, קוקט אים אן דער קעכער, ס'איז נישט געווען קיין קאמפאט היינט, what are you talking about? זאגט ער, איך ווייס נישט, איז געווען אביסל שארף, בקיצור ס'איז געווען א טעלער חריף, און ער האט דאס געגעסן אלס קאמפאט, עס איז געווען שארף, ער האט נישט באמערקט וואס עס איז געווען, ער האט עס גערוקט, יא די זעלבע מין, נישט די זעלבע מין, אונז גיימיר עס try ען מיט סוכר, לאמיר זען טאמער זיין אויף דעם מדריגה, on that note, thank you for listening, א גוטע וואך. איך האב נישט חריף, I'm wrong guy, I'm joking.